Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou. I un felis meinta, pueblo di Kòrsou. Awe, un mihó Kòrsou ta posibel, pero den un orario ahustá. Un orario ahustá debí na tur e eventonan ku ta bai tin den kuadro di nos fiesta kultural mas grandi ku nos konosé den nos pais, ku ta Karnaval. I dor esei, siman pasá station manager, señor Gilbert Doran, nos mester a ahustá nos orarionan i awe, djasabra, e promé djasabra, for di dies or di meinta te diesun or di meinta, tur djasabra te ku diesinku di mart lo ta bou di orario di dies or pa diesun or di meinta. Dus en bes di ocho or pa nuebe or di anochi riba djasabra, nos lo ta live riba e frekuensha tan gustá 99.7 FM dies or di meinta ku e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I awe meinta nos tin un invitado, nos promé invitado den e aña nobo 2014, señor Jorge Sulbaran, tamben bon konosí komo Palu Djo. Palu Djo. Un felis meinta tambe pa tur e yentesnan i tambe tur e simpatisadornan di MFK. Mi ta e awe trobe pa duna informashon i mi ta spera ku e lo ta kai na agrado di unu tur I ku e lo hasi bosnan un tiki mas konsiente awe di tur loke ta pasando riba e tereno polítiko. Korekto. Nos tin di mes nos puntonan di kon bo por sigui nos, no solamente for di un radio komun i koriente sintonisando un frekuensha 99.7 FM, pero tambe tin otro modalidatnan pa por sigui e programa aki. Nos tin nos number di telefon pa WhatsApp, sinku diesocho, bintikuater sinkuenta i ocho. Sinku, diesocho, bintikuater, 58, ku ta esun ku si bo ke WhatsApp pa e programa spesífiko aki, atrabes di e number aki nos ta haña boso mensahenan. Bibi pen di MFK 265 FB 17 B. Mi ta bolbe ripití, e bibi pen di MFK 265 FB 17 B. Nos adrès elektróniko info@mfk.an. Nos adrès elektróniko info@mfk.an. Por sigui nos tambe a traves di nos kanal di MFK ku ta live, bo ta weta e imágennan audiovisual a traves di nos studionan. Bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Mi ta ripití, bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Bo por bai tambe na nos kuentanan di Facebook, bo ta bai na facebook dot com slash Schottegerrit òf bo ta bai na facebook dot com slash Movemento Futuro Kòrsou pegá na otro. Anto bo ta drenta den nos Facebook account, bo ta weta un logo chikitu bèrdè ta bisa Live TV. Bo ta klik riba dje i bo ta haña nos kanal tambe ku ta integrá den nos páginanan di Facebook. Nos kuenta di Twitter, Si bo ta sigui nos riba e sistema di Twitter, automáticamente ora tin kalke mensahe, kalke komunikado, kalke video, kalke potrèt, kalke dokumento, manera awe tambe tin un dokumento nos ta bai upload un bèki. Un dokumento masha importante pa nos komprondé kiko ta sosodiendo realmente den sierto desishonnan ku gobièrnu ta tomando lugá últimamente. Si bo ta sigui nos riba Twitter, automáticamente bo ta haña e tweet i bo ta bo ta na altura. Bo mes por lesa e documento anto saca bo conclusion. O no, Jorge? Correctamente. Asina e. E cosnan aki ta pesey nos te, pa nos duna informacion. Nos Instagram, apenstaart Gerrit Schotte, sorry, nos Twitter account, apenstaart Gerrit Schotte, arroba Gerrit Schotte, esey ta e Twitter account y Instagram mesun cos, apenstaart, arroba. Gerrit Schotte, pegá na otro. I manera ta kustumber kaba e programa aki di Upload, esun di djasabra, den oranan di mèrdia. Nos tin djaluna, nos tin e programa aki kompletamente di Upload riba nos kanal di YouTube. Esei bo ta bai na youtube dot com, bo ta hinka Gerrit Schotte, bo ta haña nos kanal, bo ta klik riba dje i tur nos programanan ta digitalmente di upload riba e site aki, e kanal di MFK riba YouTube. Tur nos propagandanan ku ta pasando na televishon, tur nos, ya, tur informashon audiovisual ta wòrdu butá riba e kanal aki i asina abo ku no a skuch'el awe live bo por tend'el, ripiti'el bèk di nobo atrabes di e modalidat di YouTube. Asina nos a kumpli ora ku e puntonan di kontakto, anto nos lo keda drenta mesora den e tema djawe. I tin un par di tema, nos ta bay papia riba HACCP certificering. Sa kiko ei ta, Jorge? No, ainda no. Un sertifikashon di milieu. HACCP certificering geldt voor alle bedrijven in de voedingsmiddelenindustrie. Het HACCP-certificaat toont aan dat u voedselveiligheid continu waarborgt en uw productieproces optimaal beheerst. Bent u klaar voor HACCP Hopi importante. certificering? Anto no pa inke den un destaho publico. Pa pone como regla cu tur hende cu tur aña, tur ora mester cumpli cu ne. Oh Jorge, bo a comprende cu caba? Ta asina. Shona, nos tin papia riba esey. Nos tin papia riba ex minister Bitorina tambe. E ex minister di Pueblo Soberano cu a sinta cuanto luna? Vari luna. Basta tempo, e sinta si. Seis luna? No, akinan kiko ta basta tempo? Basta tempo ta ora bo sinta kuater aña. Exactamente. Ah, Chris? Anto te hina yun logra. Bo ta comprende? Nos ta den un pais caminda ministernan ta cambia. Nos tin den e cartera di enseñansa, deporte y cultura, den 35 luna nos a cambia shete minister. Increíble. Shete minister. Anto tin poco hende cu no ta kere den reforma. Nos ta papia riba esey. Ariel Sharon. Ex prome minister di Israel, awor si el a fayece. E tabata den coma ocho aña largo. E tabata wordo tune bibu artificialmente cu sistema di machine. Ariel Sharon conoci, hopi conoci, en todo caso tin tabata yamele e bulldozer di Israel, otronan palestinonan tabata yamele the butcher, e slager. Butcher. Carnicero. Anto, ya, e manera aki den su epoca, añanan 67, añanan 70, ta un hende cu a, ya, domina practicamente, nos tur sa e rol importante y grandi cu Israel ta hunga den nos mundo y di mes cabes di gobierno añanan su su nomber no ta un nomber desconoci pa comunidad internacional. Awor si el a fayece. Ocho aña den coma, anto nan a desconecta e machine. Correcto. Nos tin papia diki tambe riba e armanan Glock. Destaho publico. E tin un similaridad na e destaho publico di lechi. No, pero na Kòrsou awor aki nan ta tin destaho unicamente ora nan sa ku bo no ta ku nan. Ora bo ta ku nan tin destaho publico. Bai ke bo ta bai ku. Gunning. Gunning. Juist. Gun ta gun si buska derechi. Nos ta duna bosan komo primisia E motibu pakiko awe, despues di kambio di aña, Asjes t'esun ku ketu bai ta papiando pa Ministerio di Enseñansa, Deporte i Kultura. Rueda di prensa di djahuepsei di gobièrnu despues di e promé reunion semanal di djarason kaminda Konseho di Minister ta reuní. Dikon ta Ashes ta papiando riba susesonan ku ta tuma lugá ke Dubai den Ministerio di Enseñansa? E primisia i nos ta nabe awe dikon dokumentá ku dokumento i firma, Jorge. Korekto. E ta bai ta duidelijk p'e pueblo? Mester, pasobra nos ta papia nunka nada sin dokumento. Pero e karta ta bai duna nan di komprendé duidelijk ta pakiko. Kiko ta pasando, korekto. Juist. I Pero shownan tin un tambe. punto mas, tin un kos mas, pasobra tin un tin un lei ku ta stipulá Tarea di kada minister i ministerio. Ivar Asjes ta minister di Asuntonan General i Prome Minister. E no ta outorisá pa papia na nòmber di Ministerio di Enseñansa. Pa lei e no por. No por. I tambe nos lo toca un ratu. Señor abogado Meester Chester Peterson ku a desplegá un trabou na nòmber di komunidat tremendo. Korekto. Ayera den prensa pero anteayera den Korte di Hustisia di nos pais. Hòmbernan ku no tin miedu di papia e bèrdatnan. Anto, señores i señoras, pueblo di Kòrsou, kompatriotanan, dia pa dia, mei mei di tur kos ku nos ke ta problemátiko, ku nos ke ta polémiko, ku nos ke ta hende di e kaminda rekto ku nos tur tin ku kana, tin un kos ku ta birando un realidat i bisto pa tur hende tur dia. E bèrdat no mester wòrdu papiá. Ta basta ku skondementu pasobra si menshoná tal hende su nòmber, tal su nòmber tambe ta bai kai, anto tal hende ta ruman òf primu òf ta esun ku binti aña pasá a zòrg pa tal kos a sosodé, pa ken por a. E kosnan ta lokual tin e pais aki na final di dia perhudiká, ku na final di dia bèrdatnan ku tin ku wòrdu papiá no por wòrdu papiá pasobra di un manera òf otro un hende den pasado a dèk algu di bo. Anto dor esei bo debe Fabor. fabor eterno. I Ke men. ku bo permit, ku bo permit Gerrit, mi kier a manda un saludo i apoyo fraternal pa nos kompañeronan Chester Peterson, Peppy Sulbaran i Anthony Anthony Eustatius, Eustatius. kendenan ta den e lucha kontra di un di e figuranan ku pa ami ku a sigui e trayektoria politika kasi henter mi bida, un di e figuranan mas sinbergwensa i korupto ku e pais a produsi. I mi ta desea nan hopi éxito i bo mes sa nos ta ku bosnan i mi ta kere pueblo tambe ta ku bosnan. Yes. I si nos a un chans tin susesonan den deporte, den beisbòl ta sosodiendo den e dianan aki. Tin un reunion planiá otro siman. Nos no ke antisipá muchu kos promé ku nos haña e lastu informashonnan. Pero ban kuminsá Jorge. HACCP certificering. Jorge, segun mi, den e ultimo dianan aki, nos como miembronan di Parlamento, nos como e representantenan di pueblo, pero abo tambe como suidadano, como persona preocupa pa tur locual ta sosodiendo den nos comunidad, bo ta un homber tambe cu, segun mi, recientemente ba cuminsa skibi tambe, no solamente riba bo Facebook, cu bo tin hopi aña ta siña caba, Bo postnan, análisisnan ku bo ta buta, pero bo tin presensia tambe oaki den korant. Bo tin un kolumna, anto bo ta saka bo análisis bou di e nòmber Palu Djo, pero Palu Djo ta Jorge Sulbaran, penshoná. Den bo tempu liber bo ta train muchanan den kuadro di e deporte di beisbòl, anto bo ta práktikamente tur dia di nobo analisá tur lokual ta temanan n'e momento ei. Nos tin informashon verídiko ku tur e suseso rondó di e destaho públiko di lechi, ku ta un proyekto di kuantu aña? Kuantu aña kaba? Ami a haña lechi na skol, 54 aña pasá. 54 aña pasá pa haña lechi? Lechi na skol, korekto. Oke, ke mester un proyekto ku ta krusa sigur sinku dékada por ta. Korekto, hopi, hopi tempu. E pakiko di e lechi na skol ta pa nutri e mucha den oranan di meinta ku un un den den e kaso aki un bebida, den e kaso aki lechi ku na un dado momento ta duna e mucha e nutrishon nesesario. Spesialmente vitamina D, no? Vitamina D ku tin den lechi ta hopi bon pa e muchanan pa nan wesonan, pa nan por krese den un forma mas mihó ku ora bo no tin e vitamina. Awor dikon nos ta papiando awe di HACCP, sertifisering? Ki informashon nos tin? Esei ta un premisa di nos prome minister. E papia ainda si? No, el a bis'é, el a bisa ku ku un motibunan ku el a duna pa pa bisa ku e destaho públiko ku wòrdu tené resien, no resientemente, sinku seis luna pasá, mi sa fi yüni, no ta no ta bon reglá pasobra no a tene kuenta ku mester tin keuring di e fasilidatnan ku ta produsí lechi. Pero e kos ei ta un stupides pa motibu ku no ta den no ta den un destaho públiko e eksigensia mester bin. E eksigensia mester ta eksistí. GGD. GGD. GGD mester perkurá pa kontrolá i inspekshoná tur fasilidatnan na Kòrsou ku ta produsí artíkulonan di konsumo. No lechi so, karni, whatever, ku kiko bo nan hasi, ta GGD su trabou pa konstantemente, bintikuater shete, inspekshoná e kos. O pakiko bo ta pone den un destaho? Anto, anto niun kaminda sosodé tampoco. Pa kolmo, pa kolmo. Nunka den pasado no a hasié tampoko. Mi sa dikon e minister ta pretendé ku awor si mester hasié. Awor ta bon ku Gerda ta trese e topiko dilanti, pasobra de fakto e ta un situashon ku mester eksistí tur dia. Sí, pa esun ku ta produsí webu di galiña, esun ku ta produsí galiña, esun ku ta produsí karni, esun ku ta produsí karni kabritu, esun ku ta produsí tur tipo di kos. Tur tipo di kos di konsumo. Anto, Aparentemente, pa pueblo comprende na placa chikito kico locual Asjes ke haci den un destaho publico nobo, ta hinca ingredientenan den e term of reference, hinca ingredientenan den e criterianan pa esun cu tin cu gana. Eigenlijk bay trae malchi pa esun cu e ke gana e destaho Pero e tin un publico. problema, Gerrit. E tin un problema. Sa dikon e tin un problema? Paso Te ainda den nos pais e úniko, úniko, úniko fábrika ku ta produsí lechi lokalmente ta Lopez. Juice, ice cream. Ice cream. Kemende tur otro hende ku ta pretendé di ke bai kompetí riba e merkado aki tambe tin nan un fábrika. Si no e bo kompetí. Anto si bin e norma den dje ku señor Asjes referí ku mester keur, den e kaso espesífiko aki ta tin dos kompania ku a inskribí, unu ta Lovers ku ta un kompania lokal i unu ta Fábrika lokal. Fábrika lokal. Anto bo tin Firgos ku ta un importador lokal. I den su i den su oferta i Firgos a menshoná bon kla ku su lechi ta bin fi Alemania. Wen, bo ke bisa mi anto ku Asia ta pretendé di saka inspektornan di Kòrsou te Alemania bai bai kontrolá e fasilidat di produkshon einan? Kamen, ta ki nos ta bezig einan? Pero atrobe, shownan, no e interes di e pueblo di Kòrsou na pechu, na kurason. No e interes di nos muchanan di skol ku tin, manera mi a tende, Jorge Subaran sinku dékada kaba proyekto di lechi. Korekto. For di aña eskolar 2013, 2014 ku a kuminsá na ougùstùs 2013, shownan muchanan na skol tin sinku luna sin haña lechi. Awor, no pa motibu di amtenaren, no. No pa motibu di No, no, no. funshonarionan. Pa motibu di Augustus ya caba Ashes ta den gobierno. Dus na juni ora el a drenta, ora nan a core cu señora Victorina, despues di esey e prome cos cu el a haci ta para cosnan cu e no ta haña leuk. Ke men, e e persona sinta awe como minister di Algemene Zaken cu tambe ta prome minister, no ta goberna un pais pa cumpli cu necesidadnan di un comunidad, pero no, Ta pa sacia sed, odio, ratiel, como ta bisa, vengansa contra. Represaya. Represaya. Anyway, Pero dos cos tin. motibunan cu ta motiva e pa actua di e forma aki. Dos cos tin. Sea ta represaya of ta ta corupcion. Sea ta pa represaya contra di un fabrica cu di cual su doñonan no ta carga cu mes opinion cu ne, of ta pa favorece amigonan. E dos cos ei tin, no tin nada otro, paso tur Mane, tur mane, cos a bai mane mester mane da. nos, nos amigo Amparo dos Santos a bisa poco di na, na radio cu Ossie van der Dijs a lubida di manda e cos pa Ashes riba su cuenta na Miami. Awor por ta Ashes a lubida di bisa Ash, Ossie tambe van der Dijs kiko ke. Por ta la papia ke otro. Pero anyway e punto nei no ta puntonan por nan ta siele na wega Amparo dos Santos a tira e kos na laira ya e e konosé Ashes mihó ku nos e punto ta ku den e pais aki un openbare aanbesteding un destaho públiko ta reglá den nos leinan di kontabilidat anto ora bo tin un proyekto di mas di 100,000 florin bo tin ku bai un destaho públiko un proyekto bou di 100,000 florin bo por pidi tres oferta. Anto un proyecto bou di 30,000 florin bo por gunne. Ke men kalke proceso bou di 30,000 florin bo por gunne, bo por duna un gunning, bo por pidi un oferta of por ta bo ta pidi dos, anto bo ta gun bou di 30,000 florin e proyecto. Riba 30,000 florin anto bou di 100,000 florin bo tin ku bai un proceso di tres oferta. Riba 100,000 florin, un proyecto riba 100,000 florin, bo tin cu bay un openbare aanbesteding. Esaki ta un regla pa tur minister den tur ministerio, den husticia, den salubridad publico, den sociale zaken, den e parti di enseñansa, tur hende. Esaki ta e ley di contabilidad cu ta regla con y na ki momento bo ta haci X proceso. Awor, tin uitzondering, pero e uitzondering semper ta bai huntu ku un motivashon. Anto e motivashon mester ta válido. Anto e destaho públiko di lechi A wòrdu saká pa un periodo di tres aña kontrakt. Korekto. Pisas Gerda bo pa mi splika kon e asuntu di destaho públiko ta sinta den otro pasobra mi a partisipá den sentenares di nan durante mi karera komo komersiante. Na momento ku tin un destaho públiko e nòmber ta bis'é kaba, dus un un openbare e ta públiko tur hende por partisipá, tur hende basta bo ta inskribí na Kámara di Komèrsio i ku bo ta kumpli ku bo ku bo pagonan di di belasting, ku prima sosial etcetera. Ta nifiká no nesesariamente bo mester ta eksperto den e kos ku nan ta bai ofresé òf ku ta bai di mester. Basta bo ta kumpli ku Pero na e momento ku un destaho públiko ta kuminsá eigenlik fin den e momento ku e funshonarionan òf ekspertonan definí e spesifikashonnan di e produkto òf servisio ku gobièrnu ta rekerí. Ta nifiká no ta pa loke kos ta bai, ta bin, ta no ta mi kos di un bestèk. Nan ta traha un bestèk den kual ta pone tur spesifikashon, tur e kondishonnan, tur kriteria. Anto e bestèk aki bo ta kumpr'é, ke men bo tin di paga pa Anto tur hende ta ñe pareu. Tur hende ta ñe pareu. No, e dia bo kumpr'é. E ta wòrdu te pone disponibel. No, mi sa, pero dia bo bai, tur hende ta ñe mesun dokumento. Korèkt, mesun dokumento. A basá di e dokumento ei bo ta duna un, bo ta duna bo oferta. Ok, den momento ta yega e momento di di destaho mes di e dia, pasobra den e documento e ta pone tambe tur e formanan ku bo por bo por ofresé, tur e kategorianan, tur e sistema ku bo hasi, tur kos ta wòrdu delineá delantá. Kibè no ta posibel ku despues bo por bin ku niun otro kriterio mas. Ok, ta yega e dia di destaho. E dia di destaho hopi biaha nan ta pone dies ora meinta tin un buson, antes tabata bestuurskantoor, mi sa unda nan ta hasi awor, pero antes tabata na bestuurskantoor. di un buson, prome ku djes ora mintu bo mester hinka bo envelop den e buson. Bo yega un minuut pa sai djes no, nan ta bisa bo no por. Kemen si kemen si bo faya ku e minimo rekerimiento di e destaho publiko bo ta afo. Ami a yega mira hende yega un minuut pa sai di e ora, e hendenan presente a bisa nan no, bo no por bo partisipa. Ta nifiká bo tin keda estriktamente estriktamente na e bestek. Una bes ku E tur hende hinka nan buson, ta bin un funshonario di gobièrnu, hopi bia enkargá ku e ministerio, hopi bia ta esun ta ku ta enkargá ku e parti di kontabilidat di e ministerio, ta habri e envelòpnan i ta lesa nan dilanti tur esnan ku ta presente. So komo inschrijver, dus komo partisipante, bo por keda tende kon a bai. Tur ta wòrdu abrí dilanti tur hende, ta lesa tur kos, anto na e momento ku ta ta lesa e ofertanan, mesora e presentenan por tuma nota Ken Ken ta si mas karu, of ken ta no, mas no, barata, no solamente esei, ken a ken a kumpli. kumpli, ken no. Ok, den e kaso spesífiko ku mi ta papiando dje di lechi, a resultá ku tin dos hende ku a inskribí, ku tabata e kompania ku ta importador, anto ta tin e kompania ku ta produktor. Den momento ku a lesa e ofertanan ei, mesora esnan presente ku tabata presente a tuma nota ku unda e ku e inskribí no ta kumpli ku e Criterianan den bestek. Maar eigenlijk, de facto, den momentonan. Criteria manera e lechi no por ta tres, e lechi no por ta mas ku tres dia bieu, e lechi mester wòrdu entregá na 40 skol simultaneamente tur dia promé ku nuebe or di meinta, e lechi mester wòrdu entregá friu, e lechi mester tin un komposishon spesífiko di nutrishon ku gobièrnu ke. Anto obviamente si bo ta importá un lechi djafó, Paketá un lechi kayente ku ta esunnan ku tin masha hopi preservativo pa nan por dura largu tempu sin daño. Pero un preservativo. Anto e ora ei konsekuentemente e no ta un lechi ku tin tampoko e komposishon di nutrishon ku bo ke duna e mucha. Anto esei esei ta lokual ku na finalmente Mi ta kere a deskartá e kompa. Awor ta bon, awor pa, ta bon pa nos bisa kos pasobra nos ta bebe awa lovers. Un ta un sekreto públiko tampoko ku tin lasonan familiar di Schotte ku famia Van der Dijs. Amistad por ta di Jorge Sulbaran ku famia Van der Dijs. Na final di dia, laga nos ta, laga nos state los lo siguiente, si e importadó tabata ta e produktor, Anto Lovers tabata ta importadó, awoki nos lo tabata papiando di e malkontentu ku un Asjes ta krea den e komunidat aki, paso e lo tabata kier a benefisiá e importadó ku no ta kumpliendo ku e kriterianan. Esei ta pa tur hende keda, komo ta bisa, duidelijk, keda duidelijk ku. Ku aki no ta defensa na un kompania manera Lovers o Lovers por bai e por paga abogado, e por bai su kaso sivil, e por hasi lokual e tin ku hasi buska su derechinan. E punto ta ku bo por tin sinku dekada ta entrega lechi na skol pa un motibu. Bo ke nutri e mucha i sientifikamente ta probá ku un mucha ta ta Chris ta komiendo awaki meinta Chris mester kome. Nos a duna Chris ku e kome ora ati. Dikon? Pasobra e mester operá E programa aki di un manera korekto. Mi bo a yele ta flaki atras di e instrumentnan ku tin aki dena, anto diripiente e zonido kai afó. Paso e no a nutri su mes awe meinta. Anto e ta bezig dal su lechi lover so aki. Anto e ta nutriendo su mes konforme su propio reglanan. Paso mucha grandi ta a kaba. Pero na skol nos tin sinku dekada, sinkuenta aña, ta duna e mucha ta parti lechi pa komo estado, komo gobièrnu bo duna un kontribushon n'e desaroyo di e muchanan. Anto wak e proseso ei ta e proseso ku haña diripiente despues di sinkuenta aña un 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 kambio. Dikon? Anto awor aki no ta un sekreto públiko ku ashes ke bai tòrnu na e kriterianan di e destaho públiko ku entre otro e HACCP certificering, ku ta un sertifikashon kaminda kompanianan ku ta produsí industria di voedingsmiddelen ta wòrdu sertifiká pa nan voedselveiligheid. Anto Jorge Sulbaran na komienso a bis'ele duidelijk, No laga esaki ta un sertifikashon pa un fábrika. Laga esaki ta un standard di e pais pa tur hende ku ta trata awe ku algu ku mañan ta wòrdu konsumí dor di e komunidat aki. Korekto. Pero tin tin un punto mas hopi importante, Gerrit, ku mi ke menshoná den asuntu di estaho públiko. Pasobra na final ora ku e ámtenar ku e funshonario habri tur envelòp, e ta traha un prosèsverbal. Den e prosèsverbal ei ta stipulá, ta e ta pone presis ken a partisipá, ki preis, bla bla bla. Anto e prosèsverbal ei ta bai Departamento di Finansas, por dikon? Pasobra ta e prosèsverbal ei ta e e e guia di di Ministerio di Finansas pa pone e fondonan disponibel pa kubri enkargo. Pasobra den e e prosèsverbal ta stipulá e preis mas abou i e preis mas haltu. Awor, un mihó Kòrsou ta posibel bou di e sirkunstanshanan aki, Jorge? No, no. Pasobra muchu tin muchu espasio brí pa hende hunga ku kos. Anto despues di e E ta nifiká loke mi ta trata di splika ta ku un estaho públiko una bes ku e proseso lo wòrdu traha e ta bira lei. No por kambia nada mas den esei. E úniko manera pa kambia algu den esei ta si bo bai parlamento bèk, antes bai bestuurscollege bèk òf bai bai eilandsraad bèk pa bai kambia kos. Si no, no por kambia. Esei ta e bira lei. Anto no ta posibel ku ora ku e so despues ta bai un loke nan ta yama un gunningcommissie. E gunningcommissie ta e empleadonan públiko òf e funshonarionan ku ta bai studia tur e ofertanan pasobra no nesesariamente ku bo ta mas barato ta nifiká ku bo ta mihó. Ta nifiká ta bai un gunningcommissie, e gunningcommissie ta hasi tur investigashon anto e ta saka esun mas mihó. Anto esun mas mihó ei nan ta mand'é pa bestuurskantoor di tempu ya, awor ku na gobièrnu, pa gobièrnu tuma desishon. Ta nifiká Imposibel ku ora ku tur e proseso tuma lugar, anto awor bo ta bin bisa ku tin diskrepansia. E no ta kuadra. Anto anto e ta un e ta un diploma di inkapasidat pa e funshonarionan ku hasi nan trabou. Pasobra ora ku minister GH bin bisa ku si ku ambtenaarnan hasi fout òf ambtenaarnan hasi eror, nan bai hasi kos ku nan tin mag, e ta bezig ta bagatelisá e trabou di e Pero funshonarionan. no no ta nada nobo pa Asjes. Bo ta kòrda un di novèmber Asjes di sms, loteria di sms ta bai stòp? Te ainda Asjes no por duna cuenta y razon pakico el a ataca un compania local cu ta duna hende, anto no un hende trabou, hopi hende trabou, pakico e ta ataquele pa stop su draimento economico como compania? Pakico e ta trata na perhudica? Un di november a pasa, shownan, nos ta awe na 11 di januari. Sa ke pasa dia un november, Gerrit? A bende mas tantu sms ku nunka. Claro, pero 11 di januari 2014 awe, Asjes no por duna net net nada pa splika e ruta ke tabata kanando. Gewoon un meneer siega pa vengansa, pa odio, anto te ta gobernando bo. Anto asina aki un miyo Kòrsou No ta posibel. no ta posibel. Shona. Anto pa nos conclui e tema aki, E sertifikashon di HACCP Certificering ku nos tin komprendí ku e manera ki. Asjes ke bai hinka awor aki den un criteria nobo pa un destaho publico nobo. Crees tuma e carta pa mi cu nos ta bai lesa un bes aki cerca nos otro tecnico tras di documentonan e locual cu awe e ke hinka den ta pa trata pa esun cu e ke pa gana e destaho publico por cumpli. Den pasado tambe tabata asina. Si, si, ta traha tur mevrouw Frans pa. Nan ta traha un bestek cu ta cuadra cu esun cu nan ke pasa trabou. Awor, en principio, ami no tin problema cu e situacion ei, pasobra ke tu bay si e bo traha e criterionan na fabor di e, ke tu bay tin competencia, ke tu bay e tini competi cu mas hende. Enton pa mi ta esey ta importante. Importante ta pa ora cu tin un destaho publico ta esun miyo haña trabou. Anto no necesariamente esun mas barata. Amo yega gana destaho publico caminda mi ta mas caro. No, Pero ta miyo cu esun cu bay mas barato cu. Na mi por traba asina aki. Si abo ta mas barata pero bo no ta entregando un lechi cu ta mas cu tres ta menos cu tres dia bieu. Si bo no ta entrega y bo no por entrega na 40 scol prome cu nuebe or di meinta simultaneamente. Si bo no por entrega e lechi friu. Si bo no por traha e composicion di e nutricion cu mi ke den e lechi pa entrega na e scol, bo ta bay tin un tarifa mas barata? Claro, pero, pero e Awor punto pa bo ta. tin e tarifa igual of competitivo cumpliendo cu e cuater criterionan, bo prijs no ta bay ta e prijs cu ba entrega barata. Dicon? Shonnan, pa bo por entrega 40 scol simultaneamente prome cu meinta, na prome lugar bo mester tin truck friu, pasobra e mester wordo entrega friu. Si Por lo e menos, ta por lo menos, importa, por lo menos 23 horas. si e ta un importador, anto su negoshi no ta lechi, su negoshi ta avir, Producto su propio. negoshi ta Producto whatever propio. otro, no lechi. Pero el a dicidi di participa na e destaho publico. Wak si e tin un chance di gana, pero e no tin truck pa entrega friu. E ta fayando cu un criterio masha Pero importante. e. Awor, no solamente e criterio ey bo ta fayando cune, pasobra si bo tin un truck mes friu, Jorge Sulvaran, cu tur respet, bo Ocho de no por nochi, yega ocho de 40 nochi scol, e leche ta yega. bo no por yega 40 scol simultaneamente prome cu nuebe Pero ora. ki ta Bo pasa no den, por. ki ta pasa Gert, den practica? Na e momento cu bo tin un situacion asina, caminda a inscribi un hende mas barato, pero obviamente ke men hasta den su oferta e ta, e no ta menciona niun caminda den su oferta con e ta bay entrega e cosnan. Ke men fi di ora e caba bo sa ke e no ta, e no ta cumpli. Na e momento ey ya prijs no ta un rol mas. E prijs, e hecho no ta bira ken ta mas barato, e hecho ta bira ori con en ken por hacié miho of ken ta cumpli mas miho. Ta esey ta e punto. Un conclusion nos tin, Ashes next time ora bo ke konkel pa un hende gana algu specificamente, traha e term of reference abo mes fetrempan. Be smart. Be smart, anto rei bo ta zorg ku bo no ta perhudiká un komunidat. Anto den e kaso aki, medida kontra penshonado, medida kontra ekonomia di Kòrsou, medida kontra pueblo di Kòrsou, OB a subi di seis bai 9%, 2800 empleadonan, empleá na diferente kompania den e pais aki a bai, a pèrdè nan trabou, anto promé ku aña kaba medida kontra muchanan. Un punto mas pa nos sera. Anto, echo ta ku esun ku a traha e gunningsbrief, pasobra na e momento di e proseso kaba ta duna un gunningsbrief, esun ku a traha e gunningsbrief ta netamente e aktual minister di enseñansa, Nos ta señor bin p'e, nos ta bin p'e, Jorge. Nos a kaba, kòrda bo, nos tin un sekuensha di kos. Victorina, eks minister di enseñansa, ke a pas'é? Dikon el a baha? Por sierto ku henter e proseso ku nos a kai papia di dje ora ei a sosodé bou su mando. Na e momento ku el a baha, a entrega henter, nan tambe gosa di omslag toch Gerrit, ora ku e proyecto dje henter ku tur tur e spostianan Mi sa si el a hasi el. Bon ya, e documentonan. Eigenlijk un minister riba e ta traha un overdrachtsdocument kaminda e ta draag over practicamente tur locual ta pending, por ta hasta menciona cosnan recien cu a wordo afgerond door di dje p'e minister nobo por cay den e drive. Pero e minister nobo tabata ta ashes. Ke men. Pero e no, no, den e kaso aki tabata urgente dikon ku skol ta bin kuminsá na ougùstùs, anto muchanan mester haña lechi. Ke men, henter e apostí tur kos wòrdu entregá na e minister nobo. Ah no, pero esei ta fásil. Tur tur dokumento pendiente op gegeven moment ta kuminsá move bai den direkshon di esun ku ta firmá. Awor, Ke men e waarnemer. Ami tende Asjes bisa ku ta dia 15 di òktober el haña dokumentonan. Pero mi ta diciendo berdad. El a documento na fin di el a sinta. Anto ki ki e proceso ta cana bon bon bou di señora Betorina. Na e momento cu e proceso a stanca te na e momento cu e documento a yega cerca e minister nobo. Di enseñansa Minister Asjes. Ta nifiká si tin un hende pa kun pa kulpa di kon e muchanan tin sinku luna sin e lechi, esei ta netamente Minister President Ivan Asjes. Te a wanta tur e papelnan, anto despues dje el a kuminsá ku un sèt di investigashon ku no ta relevante riba e kaso. Pero Jorge, ban bèk n'e pregunta, di kon Bitorina a baha? Bueno, e detayes nan mi ta, pero mi ta maginá mi mes si ku e Bitorina no ta papia bon di di Ivan Asjes ora ei. Pero mi ta kere e punto, un di e puntonan principal tambe tabata ta e destaho publico di Correcto, Lopez. correcto. Ta Di kla, lechi. y, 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 y hecho ta, hecho ta cu tin, cu tin suficiente indicacion cu señora Beterina tabata a rond af tur cos, laga tur cos cla. Ta unico cos mester haci ta ta tuma e decision pa, pa e fondonan necesario yega na e ministerio pa nan por ehecuta e proyecto. Tin mas cos, pasobra ayera Un ruman di Minister Bitorina, ku yama Dòkter Andres Michael Bitorina, a yega trabou haña su Slot di porta slot di kambiá. porta kambiá. Mi ta pensa ku e kos ta inkre. Awor, kor bo, nos ta papiando aki di soberano, e nan aki ta soberano anda. Awor, ken a sera porta? Awor, esei ta nifiká nan Pero, a zegge, no, no. e pregunta ta, Asjes ta soberano? Ah, mi ta, no, Asjes ta boberano. No, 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 pero. E kos a kambia, e kos a kambia. No, pero, even, nan nos puntra e kos. Asjes ta soberano. No, nunca su bida. Nunca e ta ta tampoco. Nunca su bida. Analisa bon, Asjes mester ta tin un boto, un un auto, p'e kore yega e plataforma politico. El a wak, wak, wak kua ta esnan ku tin chèns, anto el a boga, mi ta kere el a bai ku su grupito di hende, anto nan a bai papia ku soberano. Anto el a haña un puesto, E ta anto. un infiltratista, el a infiltra e. Pero e ta un soberano? No. El a kere oy den e lucha di E ta soberano? ni sikiera un socialista. Pero ya, nos no papia, nos no papia mucho di e koni pasobra e lider, e lider di Soberano tampoco haci mio. Dus. E cos ta, Gerrit, cu n'e momentonan aki den Departamento di Enseñansa practicamente no tin kopstuk. Tur kopstuk a bira malu, tur a una vakantie, no tin wende. Enton esun mas haltu cu ta tin n'e momentonan tabata Michael Petorino, el a haña su porta cera ayer. Keme a no sa con nan ta bay dirigi e ministerio aki mas. Juist. Ok, Vitorina. Nos a komprendé ku e proyekto di lechi ki a un ròl hopi grandi i por ta e tabata ta e lastu drùppel tambe den e hèmber ku e señora ki finalmente a disidí ku e ta bandoná arena Ta tin, ta tin di mas kos, ta tin mandatario. mas kos. No, pero mester tin un drùppel. Ta tin hopi kos. Nos tur sa esei. Pero tin un kos ku ta yena bo kana, anto finalmente bo ta bisa, Tende ki, shona, mi ta bai. Ta asina kos a bai. Anto nos a comprende cu henter un proceso, criteria, destaho publico, comision cu a traha manera mester traha, hendenan cu no a cumpli cu criteria, anto toch ta ta e opdracht final ta wak pa tal hende gane. Correcto. Anto e no tabata por a make war, a bin encontronazo, anto finalmente esun a dicidi keda bay. Vitorino. Arma di Glock. Armanan pa cuerpo policial. Henter un disputa. Sí, pero un destaho publico atrobe. Un destaho publico cu a wordo papia cu un rapport entre cuater pais, Sint Maarten, Aruba, Corsou y Hulanda. Un rapport cu nan tur lo basa nan mes como un analisis cua ta e miho arma pa usa den e parti di e islanan den Caribe. I tambe Hulanda lo a wak den e raportahe aki cual lo tabata ta e armanan. Tres arma ta aparece, anto un arma cu no tabata ta a cay afo for di den e prome proceso, diripiente na Corsou ta bira esun cu ta haña e gunning p'e destaho publico. Finalmente awor aki rumores atrobe cu e proceso di e compra of entrega atrobe a para, nos no sa kico ta berdad, pero Atrobe bo ta weta, Jorge, pa generalisá, aparentemente tin yen destaho públiko kanando awor aki den gobièrnu, tur ta bayendo robes. Sí, pasobra tur Pasobra e gobièrnu ta metiendo den e e ken e ke pa gana òf ken e no ke pa gana. Normalmente no, den un destaho públiko práktikamente e gobernante no ta metí. No ta metí. Anto bo sa dikon? Pasobra generalmente e aktividat ei òf e proyekto ei ta paresé riba begroting, riba presupuesto di pais. Anto ta basá riba e presupuesto ta ehekutá e parti. Anto e gobernante úniko kos ku e tin hasi ta ta aprobá un machtiging segun mi. E ta duna un machtiging na e ministerio pa asina e fondonan ku ta riba presupuesto. Òf e ta arma e komishon. Òf e ta traha un komishon. E minister ta bisa tende ki te hendenan aki lo partisipá den e komishon anto ku aki di un manera mas transparente Pero awor ke aparentemente ta minister mes ke ta e mes ke sinta na mesa negoshá ku e komersiantenan. Anto nos a yega e orina e pregunta. Dikon Asjes ta esun ku ta teniendo ketu bai rueda di prensa ku e tópiko ku ta toka eigenlik e minister enkargá di Enseñansa, Deporte i Kultura? Pa lei. Labo, Bo, labo pa, ku lei. pa, pa, sí, pa landsbesluit, pasobra per landsbesluit ta definí for di 27 di desèmber ta señora Irene Dik ta esun ku ta enkargá ku Ministerio di Enseñansa, Kultura i I Deporte. deporte. Tambe nan ke ke debe dje. E punto ta ku djaweps anteayera 9 di yanüari, Asjes ta tene un rueda di prensa komunikando informashon di gobièrnu. E por papia riba tur desishon ku a wòrdu tumá di gobièrnu, pero el a bai over na duna splikashon spesífikamente over di atrobe e destaho públiko di lechi. Anto, dikon no tin minister Irene Dick ta sintá na mesa pa splika over di su kartera lokual ta sosodé? Anto shownan, nos a haña un karta den nos brievenbus ku ta splika nos i nos a sugerí tur esnan ku tin informashon relevante pa laga nan sigui yega na e brievenbus. Tin brievenbus digital, tin brievenbus tambe ku ta risibí hard copy. Anto nos a risibí un karta. Ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Sector Onderwijs en Wetenschap. Aan Lovers Industrial Corporation NV, Industrial Park Brievengat. Fecha. Karta. Fecha. Ja, di fecha. Logisch. El a manda projectlevering van schoolmelk volgens bestek 2013/02. Un saludo tambe pa señor Americo Today, ku den su vestuario di djasabra meinta a kana drenta studionan di Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Kontaktpersoon Orel Zimmerman. Tende kinan ta bisa aki. Primisia. Geachte heer Van der Dijs, naar aanleiding van uw inschrijving op 17 juli 2013 op de openbare aanbesteding project levering van schoolmelk volgens bestek genummerd 2013/02 bericht ik u als volgt. Op advies van de gunningscommissie heb ik besloten uw bedrijf de opdracht te verlenen tot het leveren van schoolmelk voor een maximumbedrag van 87 cent per pakje van 8 ons. De opdracht dient te worden uitgevoerd conform de bijgaande overeenkomst van opdracht. Dus, nos a saka afó, ku huntu ku e karta aki e overeenkomst van opdracht a bai kompañá. I ta terminá, Ik verzoek, ik verzoek u bijgaande overeenkomst van opdracht in tweevoud te ondertekenen en één exemplaar te retourneren. Hoogachtend sector directeur ad interim UOW, mevrouw Irene A. Dik. No, sector directeur. Hoogachtend sector directeur ad interim UOAW, mevrouw Irene A. Dik. Shonan. Shonan, pueblo di Kòrsou, señora, señor, hóben, yu di tera, kompatriotanan, Asjes ta bin dilanti den rueda di prensa pasobra señora Irene Adek, aktual minister di Enseñansa, Deporte i Kultura, ta e ex-sector directeur ad interim di e departamento UOAW, UOW, di Ministerio di Enseñansa ku a otorgá Lovers e gunning. Te la duna e gunning. Porke e karta ta online awor aki. Subi riba facebook.com slash Schottegaard. Lesa pa bo mes. Wak pa bo mes i komprondé den kua situashon nos ta bibando awe di un gobièrnu ku 12 di desèmber 2012 a drenta den un proseso di goberná bo pais ku un promé minister di apenas 854 voto. Pero ku awe ke kambia pasobra e no gusta resultadonan di openbare aanbesteding. Anto mi ta asumí, mi ta asumí. Ku ora ku señor Asjes a bisa den e rueda di prensa ku funshonarionan di Ministerio di Enseñansa a faya i ku a hasi kos sin outorisashon, e ta referí na e aktual minister di Enseñansa, Irene Dick. Ta nifiká nos por spera den e dianan aki trobe un minister di Enseñansa nobo. Pasobra obviamente el a bisa kaba ke di tuma medida kontra di e funshonario ku a kometé e eror aki. Pero. Ke esei ke mester ta bai bai minister? Ami ta spera ku no. Pero si bo mester sigui su sekuensia di palabranan i su manera di aktua, ta esei lo mester verwagt. Anto tin otro punto mas. Señor Asjes ta pretendé ku e mester keda ku deporte, pero tin un landsbesluit ku ta stipulá eksaktamente Kua tarea ta kai bou kua ministerio? Bo sa, bo sa. Ta kai bou di ministerio di di administracion. Bo sa ku e ta hacié? Den e landsbesluit e ta buta ku Stichting Sedreko of e stichting nobo ta kai bou di dje. Ok. Style di Komo minister, komo minister, komo minister di Onderwijs, Deporte i Kultura, e minister Irene Dick ta esun ku ta firma i ta responsabel p'e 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 ministerio. Te tin e bevoegdheid. E otro, Asjes, ke kue e stichting pa implementashon di deporte. Pero otro siman, no laga nos antisipá riba e kosnan, otro siman nos tin un reunion pa un bombòshi ku tin atrobe den deporte. Pasobra papia di deporte, anto di otro un banda, hasi lokual e último 30 añanan a wòrdu hasi pa deporte, no ta praktiká deporte. Manera e mester i kalke pais ku tin e resultadonan ku nos tin, ke defisiensia di atenshon ku nos ta duna deporte, Jorge, masha dia nos lo ta tin tres bia òf kuater bia e resultadonan ku awe nos tin ku muchanan den futbòl, den tènis, den tur e e atletismo, den beisbòl ku awe nos tin komo resultado. Pero bo punto ta válido, pero laga nos strès rondó di E locual ta importante. Señora Irene Dick como minister awe no por bin dilanti bin discuti net net nada over di e cos di lechi paso te la duna e gunning. Ante gunning no ta pa seis luna of sinku luna. E gunning no ta pa e locual a keda di aña escolar 2013, 2014 no. E gunning ta pa bestek. 2013/02 ku a wòrdu publiká i finalmente un hende gana. Korekto. Anto e ta no solamente esei, bo tin tambe e aspekto ku na e momento ku bo entregá un overeenkomst pa un opdracht, no nesesariamente e overeenkomst mester ta firmá pa e ta bálido. Bo simplemente asept'é. Na e momento ku e lovers a haña e overeenkomst den konsèpt, Mesora reakshoná, el a asept'é, anto el a hasi algun kambio chikí di nòmber, pasobra ainda den e overkomst tabatin nòmber di señora Betorina den dje, pasobra ta e atendé ku e e destaho, ta nifiká mester a kambia e nòmbernan di e e keme kos ei den e gems den e kontrakt. Anto el a asept'é, ta nifiká gobièrnu den e momentonan aki legalmente ta mará na un kontrakt di tres aña ku Lovers Industrie pa entregá lechi na skol. Ta nifiká si señor Asjes ke bin ku otro destaho públiko, Ta na 2016. Kisas e men tin mas di. Sigur e tin mas di. Sigur e no tin mas di. Pasobra e pueblo aki, bo ta kana den pueblo Jorge? Tur dia. No, no, no. Kiko e men kana den pueblo? Tur dia, den bario. Tur dia mi ta den bario, tur dia mi ta. Den e mesun bario tur dia? Tur dia mi ta den supermarket. Pero bo ta den e mesun bario tur dia? No, mi ta traha na Suisan, mi ta traha na Brievengat, mi ta den Otrobanda tur dia, mi ta den supermarketnan tur dia. Mi ta papia ku masha hopi di ora mi kasá no gusta bai su mas maku ku mas ku mi. So nan ta laga mi kama. Bo ta pasa ñun rèki. Mi ta pasa ñun rèki. Pero bo ta paga rèka si. Si, tambe tin paga. Ta p'esei nan ta bai ku bo ainda. Pero no ta esei ta punto i nos ta papia awor aki nos ta hala un ratu. E pregunta na Jorge Sulbaran over di lokual pueblo ta pensa e ta e ta mará na ku pueblo i for nan ke pa e gobièrnu baha. Nan ke pa e gobièrnu, nan ke pa e gobièrnu bai kas, nan ke pa e gobièrnu no sigui Nan no ke pa goberná. gobièrnu ba, nan ke pa nan pa e gobièrnu ba i bai. Ku Bon. ba anto bai tambe, no keda. Korekto. Ke men e konstelashon un por kambia keda No, no, no. kasi mesun kos. No, nan tin di ba i bai. Yes. I esei ta e pensamentu general, òf no? Korekto. Anto no solamente esei, no solamente esei. Echo ta ku ku bo si bo mira bon. Kiko ta pasando den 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 e poblashon? Tur hende ta insigur, tur hende tin miedu, tur hende no sa ki ta pasa. Simplemente nos pais no por progresá de forma ei. Ta p'esei ami ta para riba ku lubidá gobièrnu, lubidá Asjes, ban kuida otro. Ta nos mester di otro, nos mester hala forma, hala mara sera huntu no, pa nos por kaba ku e asuntu ku kosnan ku ta pasando den pais. Pasobra mientras ku nos no hala sera huntu kuida otro, nos ta keda haña e tipo di gobernantenan aki den nos pais. I wak, shownan ta asina aki, manera ya kaba ta un kustumber for di den e programa Prohibí pa Lubidá, nos tin lunas tras di di nos tras di lomba kaminda ku Nos a entregá dokumentonan, mi ta kòrda e dokumentonan over di e medidanan kontra empleado públikonan. Nos a kanta nan for di aña pasá febrüari. Nos a bisa ku ta bai bin medida, kuater medida spesífiko kontra empleado públiko, vakantie-uitkering, halvering, loontreden ku loontreden ku indexering di vries, I tambe kua mas? Ta tin indexering, loontrede, vakantie-uitkering, halvering, anto tin un mas ku nos a indiká. Vakantie-uitkering, korekto. I ta tin un mas ku nos a indiká for di aña pasá ku nan ta bai bin den direkshon di e empleado públikonan. Pero di otro banda tin sèn pa kumpra Sentro Komersial Colón, 18.5 mion. Tin sèn pa regalá Glen. Tin sèn pa regalá Glen. 3.7 mion pa Fundashon FDRS, ku por sierto, Amerigo, antayera, djaweps, nos a entregá na Algemene Rekenkamer i tambe SOB un doshé di e-mailnan interno, diferente dokumento. Ku nos a haña den nos brievenbus. Nos brievenbus ta grandi. Tur hende ta maak tira kos. No, pero nos tin yen brievenbus Yen sa. tambe. Pues esaki a drenta via di e brievenbus di Todé, Americo. Anto ora e brievenbus aki a yena, el a lege, el a laga e binse camino, nos a analisá lokual nos tin nos dilanti, anto nos a konsiderá komo miembronan di parlamento, den e kaso aki di e organisashon polítiko MFK, Nos tin ku nos tin ku atendé ku SOB ku Algemene Rekenkamer. Anto wak tin 28 medida mas ku ta na kaminda tambe. 28 medida ku den un korant un matutino den pasado CFT a su su boka slip anto nan a bisa gobièrnu ku tin mas kos ku nan tin ku bai atendé. Tin mas medida na kaminda. Anto shownan e medidanan aki nan tabata sa di nan tur tempu. Solamente ku nan ta faser e menshon den direkshon di komunidat. Gerrit, en prinsipio no, ami no tin problema ku medida. I mi no tin problema ku situashon di ousteridat. Pero bou di tur sirkunstansia, bou di tur maneho, bou di tur estado, un gobièrnu su trabou prinsipal i primordial ta di kuida e pueblo. Anto ora nos papia di kuida pueblo no, nos tin di kuida pueblo promé. Ta ora nos kaba kuida nos pueblo, sòru pa nan tin bon skol, bon deporte, bon tarea, bon trabou, te ora nos ta bai atendé ku e parti finansiero. Pasobra imposibel bo atendé ku e parti finansiero, hasi bo pueblo mas pober, krea mas tantu kriminalidat den nos pais, hasi nos pais insigur, pone ku infrastruktura no ta bin. Ta imposibel. Anto aparentemente nos Gobierno y e minister di finanzas aki no tin tunes cu pueblo. Asha sa caba di demostra atrobe. Minister president Ivar Asha caba di demostra atrobe ke no tin cunes cu muchanan no ta haña lechi. E no tin cunes. El a laga nan cinco luna sin haña lechi. Pa dis pa pa ami sa dicon. En todo caso ya e aproche ya e acercamiento ey di un gobernante ta robes. Nos mester di gobernantenan cu na prome lugar ta bay cuida pueblo. Pero Eri nos ta bin bek na e motibu pakiko tin ku bin un reforma. Korekto, pa nos Porque bo no por tin un hende ku pueblo no a skohe anto bo ta pretende ku ta bai nase den su manera di pensa ku e tin ku kuida pueblo. Un homber ku no a wordu skohe dor di un pueblo nunka ta bai tin afinidat ku pueblo. Nunka e por, pasobra simplemente e no tin e no ta karga e preshon. Anto den kaso ku pió, den kaso aki nos tin un infiltrista ku a bira prome mandatario di nos pais. E no tin, kor e hòmber ki no ta ta sosialista nunka su bida. Bo por bira sosialista di awe pa mañana, no ta insisti akoi. Tur hòmber ku 853 voto ta manehá e pais aki, anto ta disidí di para un proseso. Nordo voto VGS 854. Ah, 54, ok, bo. Anto. Anto banda di dje e hòmber mas poderoso ta un ku 253 òf 257. Ta imposibel manehá e pais aki den forma aki. Pasobra pa bo manehá un pais bo mester di sosten di pueblo. Ta imposibel pa un gobièrnu ku ta den min, mi ke sa kasi 5000 foto, por manehá un pais. E no ta bai. Te konan ki bo ta haña, kaminda prosesonan ku a sosodé manera mester ta i den tur forma segun lei i regla, e ta disidí ke ta kambia. Te kosnan ki bo ta haña ora bo haña ku e tipo gobernantenan. Shownan primisia awe den un mihó Kòrsou ta posibel. Anto e ta posibel ora reglanan skibí ta wòrdu praktiká. Anto ku tur honestidat, sea bo gust'é òf bo no gust'é, esun ku a gan'ele ta hasi e trabou. Anto esei ta e diferensha di Schotte. Schotte a duna Norberto Ribeiro trabou. Schotte a duna Dudley Lucia trabou. Schotte a permití Leonard Coffey, ex parista, ex bisa diferente hendenan, no man nan nos bisa ta koalishon, nan ta bisa bo ta yuda bo hendenan. Mi ta papiando di hendenan ku tin kapasidat pero ku mi no skrutiná nan òf tin un prehuisio riba nan pasobra nan tabata tin o ta tin. Magina bo, Norberto Ribeiro no tabata ta lider di Demokrat na momento ku el a partisipá den un solisitut habrí pa bira sector directeur di Wetgeving Juridische Zaken. Bo sa ku Jorge ora e hòmber a yega na final no, e komishon a duna nos a duna nos nos advis. E hòmber tabata mihó ku e otro. Awor, pasobra e ta ex minister pa par, pasobra e tabata ta ex minister di hustisia pa par, e tabata ta minister plenipotenciario na Washington, e ta lider di democrat na momento cu e tabata ta solicitando. No, ma bay wak calidad, ma bay wak capacidad, anto cu tur honestidad bo tin cu reconoce ora bo tin hendenan cu ta profesional cu por haci trabou. Bo ta magina bo cu lo ma biba, cu lo ma biba cu e tipo di rencornan aki ta cuanto daño bo ta haci na un comunidad? Anto shownan, e carta aki cu nos a cabi buta mi ta bolbe reitera, e e actual minister di Enseñansa, Deporte y Cultura, señora Irene Adek, t'e mesun persona cu a gun E opdracht final n'e kompania ku a sali mihó for di e beson di e destaho públiko pa entrega di lechi pa e próksimo tres añanan eskolar, 2013, 2014, 2014, 2015, 2015, 2016. Ashes awe ke kambia e kos i nos tin informashon verídiko ku señora Victorina e kaso di lechi aki tabata ta Un di e lastun druppelsnan pa no dado momento el a bisa nan, Bonjour. Ayo, bosnan kes keda ku bosan manera di hasi goberná un pais erróneamente robes, kompletamente for di òrdu i regla. Anto, Chester Peterson, anteayera den korte, splikando e hòmber mas korupto den e pais aki ku Dios sa Cuantu hende su placa e no a yuda laba di cosnan ilicito den e ultimo 30 añanan, anto pakico awe practicamente niun hende cu a abri boca bisa e berdadnan den e pais? Anto, ultimo noticia. E noticia cu ta drenta prome cu nos ta cera. Gumbs, ex hefe di VNA a haña trabou na Banco Central. Toen a crea funcion no, el a bira. Hefe di seguridad. No, no, el bira hefe di seguridad. No? El bira adviseur veiligheid. Shownan. Na crea un funcion. Tur hende cu a echa baina, tur hende cu nun dado momento ta di e grupo cu ta cuida e interes di esnan cu tras di cortina, kera keurig goed. Bo sa cu m'a lanta no, m'a drenta den politica na 2007, lanta tende cu prome cu bo bira gobierno, Bo tin ku bai bai tuma bendishon den Banko Sentral. Shownan, nunka, over my dead body, ami ta tuma bendishon di mi pueblo. Anto shownan, ku mañan bo sa haña mi bentá ku muskita den mi boka, ta pasobra mi ta papia e tipo di bèrdatnan aki. Si awe mi tin ku soportá tur lokual mi ta soportá pa abo, Komo mi pueblo, ta pasobra mi ta tuma bo bendishon. Mi no ta tuma niun otro hende su bendishon, pasobra den un pais demokratiko no tin rei òf diktador skondí tras di ningun kortina, ni piedra, ni blòki den e pais aki. Transparensha. pa pueblo. I ta p'esei nos ta papia awe di reforma. Dikon? Pasobra den un pais reformá ta abo, abo komo pueblo tin e poder pa buta i asta nos ta bai na bo instrumentonan pa kita si na un dado momento un gobièrnu no ta bezig ta sigui e ruta ku a wòrdu primintí den bo direkshon. Un demokrasia real kaminda esun ku ta goberná bo ta goberná bo paso el a gana elekshon, el a gana popularidat di pueblo, anto e ta esun ku ta bai goberná bo pais. Anto tur esnan ku ta defendé awe personahenan, pasobra e personahenan aki ta permití nan, fasilitá nan movida di plakanan straño ku nunka no ta sali na kla kon nan partido ta wòrdu finansiá, a la bonheur. Dal bai. Pero mi a komprendé ku tin rapòrtnan ku ta bai subi riba mesa pronto ku ta bai ta devastador pasobra bèrdatnan den e pais aki mester wòrdu papiá. Bo sa dikon? Pasobra un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. Shownan, Jorge Zulbarán, danki un bia mas pa kompañá nos den e programa aki. Bon, masha danki tambe Gerrit pa permití mi i mi kier a di simplemente hasi un yamada chikí na pueblo di Kòrsou ku nos t'ei pa sirbi. Ki ora bo mira un kos òf bo tende di un kos òf bo sa di un kos ku no ta korekto, mi brievenbus ta hopi grandi. Sí. Palu Pasa Joe, den dje numa. Palu Joe riba Facebook, anto di mes nos ta konosí kaba e dokumentonan ta drenta zeta a traves di nos miembronan di Parlamento pero tambe mi persona. Shownan, danki un bia mas pa permiti nos drenta den boso cas cu un horario adapta debi na e eventonan carnavalesco cu ta tumando luga. Nos ta ey tur djasabra den oranan di dies or y media y di mes djamars e horario ta sigui comun y coriente nuebe or pa dies or, djaweps ocho or pa nuebe or y riba djasabra nos horario adapta dies or di meinta. I danki pa permití nos drenta den boso kas. Felis meinta dushi wikènt. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou Ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.